pulsa nyo bantian. Kak bali paket balian je. Ui, bantiannyo lai, Kak. Kak bapitih, Kak. Kak nak naleh pun nyo paja ko nah. Apa ya? Panjang videonyo lah. Pendek. Halo, Bang. Halo, assalamualaikum, Dek. Iyo, Bang. Ah, sadiang di ma Dek kini ko? Di rumah. Oh, di rumah, Dek. Ah, lai jadi awak basaropok kini, Dek? Lah jadi Bang pulang tu? Iyo, kalau misalkan Dedek yo lai serius samo Abang, Abang pulang kini, Dek, dari Jakarta, Abang ambiak tiket capek, pakai pesawat Supra beko, Dek. Jadi, Bang. Iyo, bana tu, Dek. Iyo lai nak, Dek, ambo se Abang. Lai nak janji-janji, Dek, Dek, salamo ko, ko. Indak, awak tarimo Abang apo adonyo. Yo, ko masalahnyo Abang jauah ko, Dek, ah, dari Jakarta ka Pangkajan ka tampek Dedek kini mah, Dek. Jadi, Bang, pi di ma awak janji yo, Bang, yo? Kalau di rumah mah, beko apak awak tu mareh-mareh, Bang. Ah, pokoknyo kalau untuak tampek basaropok awak kini baduo ko, Dek, ah, Abang sarahan ka Dedek sadonyo. Abang manuruik se nyo, Dek. Ah, jadi, Bang, beko dek Sherlock se tampeknyo dek, Bang. Nyo ado tampeknyo tu agak rancak. Maksudnyo dek lai ndak rami bana dek, sampai awak kurang pamalu, Bang. Ih, pamalu Dedek, ye, idaman Abang bana, Dedek, Bang. Kalau dek iko yo Abang ambiak tiket capek lah, Dek. Bana ni, Bang. Ah, awak tunggu, Bang, dek. Beko Sherlock se yo, Bang. Jadi, Dedek, kalau model itu, Abang ambiak tiket lo, Dek. Abang pasan lo di, Dek. Jadi, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Dek. Basobok aja den jo paja, eh. Jual lah baju, eh. Yalah, tak gaya dah, nyo ado Sherlock sampai aja lu, ah. Ha. Ha. Lah, nah. Dedek, Abang lah tibo di siko dah. Kalau nampak Dedek tu, bukti cinta Abang. Dari Jakarta tu Abang tabang ka Sumbar ko dah. Pai namui Dedek. Eh, tibo juo Abang kini siko dah. Alah lamo Dedek tibo tadi lah ko. Nah. Ni, apo lah barubah se Dedek, lah basaropok samo Abang. Lah ado gaya dah, Bang. Kok dalam HP pantang ko Dedek mah sayang samo Abang. Cinta samo Abang. Apo kekurangan Abang, Dedek tarimo. Oh, tabang Abang dari Jakarta tu pakai pesawat Supra. Setelah basaropok, bako barubah se Dedek kini. Ndak ado lagi deh. Tu kan lah nanti Bang Cuku dah. Iyo, tapi Dedek lah barubah se samo Abang. Cuma wajah awak tu yang catu, Bang. Yo, patang ko Dedek, tapi samo Abang pi lah janji. Kekurangan Abang, Dedek tarimo kecek Dedek. Kok Abang kan lah Abang buktikan cinta Abang ko. Aduh, bagai dah. Abang, lai tau lo Abang tu jo kekurangan Abang, Dek. Tapi saindak-indaknyo Dedek hargailah Abang lah kamari Abang ko. Bang, awak pai kamar mandi dulu deh. Ka pai ka WC, Dedek? Iyo, kamar mandi. Anak Oh, ado abang, pesan lai, Bang. Eh, Dedek.